Yeah. Hai, jotono tabuk ani kok samar khane tamuji payasang nang nang kaisa kok egin poten sanai asano norok ani kok khane tamuji Jifra sarak tamu hamya tongnai rok tabu okok samano kaham ke khana nyarak di takhurok bukhurok norok no ang tini kok sawima khanari sinai tei sini tirpra hao tirpra sarok ni kok no sawi khanari wano kokha sanamu sungma kahaisi sini tirpra sarok tamni bagui bialo kalai khana tamni bagui masai maneng yao kalai khana tamni bagui je musungmano musungai mali yang kana okok tamni bagui tini sajangna nangkana obono sengki sawan sungna nangnai tamni male sini tirpra sarok bebak no luk thaklaya oboni bagui sini tirpra sarok bialo maklayu tamni hingkale nini serai hindi okra hindi bebak no kerengsa jagao wansugui tongmandiya joto digina borok luk mani bagui sini tirpra sarok kologu sini dofa sitrao tamni hingke tirpra sarok cerai khonai rok borok wngkha bebak jaga luk mani bagui okok no masaka tini ang karon khe haisi jengbo wansungna nango sini tirpra sarok juar bo thungo tei nesha bo use khlaio tei tamni bagui tomung hamya mangkhana nangmani chamani jaga bo thango sini borok salphage keno bialo khlaijak ani mokol bai nyungma kari tei jotoni bagui nugui tong ang sanamu sungmani okong no nong sanamu sungo norok ang sama kokrong hamya rok tawon chungdi norok judi sajagya goban nakari redi tobo khle ang masaka tamni hingga ke sajana nangkhabu tomungo mokolo khlai nugui tongo hamya saya oboni bagui masaka sini tirpra sarok serai sikla borok ngake nisayus khalai tai jam janai nisao jotono nugui tongo nini sidi hindi juak hindi biri khoni bebak drugs tablet obo hairok no sung use khaimani belai jaya sini tirpra sarok agurtala thangui bara tongui pori hono mungsa pori mumungaya pori uni bumabu hasong kisa hori tong yele obu sarok tamo ngui tong kebo phano nugui hoya oboni bagui no maso asugoi kok thaiya tei kaisa kok sini okra sakra rong kong no maso bhi busa ganang rong no maso tamni ke nini jeta program simu bajia hanya to din tong rupano okong no masaka juar thanglayo tas thanglayo jandi munda thanglayo tei nini bebak tamo khela thanglai rang bai thanglayo rang sak thang jago khela thangai bajago nogo phake kogwalayo bibu sabai walayo pungai ke bondon sunani orang rok suimeya ni kogwalayo okok tamni sajang nangkana sin tirpra sarok tongna ringeni bagui masajaka ang sayao yogliya masaka oboni bagui no sini taku tirpra sarok norok jotono wansugbai siri sini sengsar bontui ongui tongkha oboni bagui no nongno masak lekha obo hairok tom saya hamyarok no bebak no yakanani bagui kafarai jamano nati jotono no masaka hambai takurok hambai dolong no nang na tini kaisang kobono musungo tamni hingale obo sake kokolongma sagana jongo tini nongno kok sanan kaise ani YouTube channel norok to sini kana saiman nambak soto bak saime tongna ang hepeno Facebook wasu share kaya ba YouTube channel norok subscribe sinta pogdi ani subscribe belai kom ni tong habla
un bagai pojau nang no narok subscribe khaimai simong ni bell icon o simbi narok notification ketal manan bagai video ketal upload kai nang notification manan bagai abon sonong no ane channel subscribe khani tapok di tai like khadi share khadi comment khadi am samata last khaimani ya glo nang na maganang khaya rang di nai pon step ai nai ang dia subscribe khani like khani yang bong rang di nai ala di comment khadi comment box mala di tai sana musong ko kolong tang hai kana ani biru na rona ketal ketal ani musong ka tai pun bagi yang subscribe khadi no isi kok salia kok saya kok bang wilai kok kolong na kon bagi yang masau ani channel kamu tang ba subscribe khadi Hôm nay